Hello guys, kilala nyo ba itong puno na to? Ito yung puno na lubi-lubi. Sa Bicol, ginagawa nilang ginataan yung talbos nito. Oh. Kaya lang sayang bumuka na eh. Yan bumuka. Pasensya na kayo, maingay dito kasi may aso eh. May aso, tumahol. Yan yung talbos na yan. Ganyan pa ang talbos. Yan ang ginagawa nilang gata. Gataan nila yan. Tanggalin na yung parang tangkay. Hinihimay-himay nila yan. Lubi-lubi yan, tawag sa Bisaya, lubi-lubi. Kung kilala nyo yan, nakita nyo na yan. Yan, salamat guys.